Roberts at Ricketts, y gŵr ifanc, gadael y bel i redeg. Kellaway, unwaith eto yn colli'r meddiant, Kellaway. Sgiliau da fan hyn gan Patton, Patton yn croesi'r peniad! Ychydig heibio'r postyn, Luke Borelli oedd ar peniad. A'r bel gan Ryan Edwards, dyna chi bas dda yn sgwar at Baines, Baines yn ei tharo i'n galed, y peniad lawr, ac yna draws! Williams yn casglu, a nôl at Jones. Price i Aberystwyth, ac mae'n cael ei chlirio. Wallo, Wallo at Owen. Owen yn ffafrio ei drod chwith, yn troi tu fewn yn gelfydd, bydd hi'n tharo i'n hir. Hir mae'n mynd at Hudson, Hudson yn gyflymach nac amddiffyn Aberystwyth, Curtis Hudson. Dim ond Borelli yn y cwrt cosbi, mae'n anwybyddu! Borelli a'r arbediad yn un dda gan Connor Roberts. Matthew Jones a Wes Baines dros y bêl. Baines dros y wal, ac mae mewn! O, gwych gan Wes Baines! Un cyfle oedd angen dros y wal, heibio i Wilson yn y gôl. Ac mae Aberystwyth ar y blaen. Wood, nôl at Owen, cyfle i groesi, mae'n oedi, mae'n croesi ar yr ail gynnig! Yn taro'r bar! Michael George, fe yn cyrraedd y cwrt bach yn hwyr, a George sydd yn taro'r bar. Hudson at George. George yn croesi. Wood sydd yno, cyffyrddiad cyntaf dda, yr ail yn well, a'r ergyd yn cael ei harbed gan Connor Roberts. Wallow dros hanner ffordd, 4 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Owen tuag at Kinsella, mae'n bas dda. Kinsella at y postyn pella, a mae mewn! A George Ajewski yr eilydd, sy'n dod â pen y bont yn gyfartal. George Ajewski yn erbyn i gyn glwb, yn sgorio'r gôl holl bwysig sy'n dod â'r sgôr yn gyfartal. I fod yn onest, maen nhw'n ma nhw'n teimlo fel da ni wedi colli. Uh, blaw, fel mae'r rhediad ni wedi bod, uh, so ni wedi dod yma i cael pwynt yna, ddweud y gwir. Um, fel mae'r gêm yn datblygu, uh, da ni'n gobeithio, uh, maen nhw'n sgorio maybe 90th minute. Uh, ia, chwarae teg i'r ogi, maen nhw'n shift, shift mowr i mewn heno, uh, rhedeg lot, gweithio'n galad, uh, blawn ffodus dim dod i ffwrdd efo 3 pwynt. Mae'n ni'n credu bod o'n i'n heiddi uh, y 3 pwynt i, i ddweud y gwir. Um, gêm rhwystredig iawn i ni. Uh, Um, mae gennym ni tîm ifanc sy'n sy dysgu a datblygu gyda'n gilydd, ond um, ar, unrhyw, ar unrhyw safon, um, os ydych chi ddim yn cymryd eich siawnsiau, um, ydych chi ddim yn mynd i ennill y gêm.